Bonswar bann fans ek fami Lotover. Nou deza mardi 14 zanvie. Nou get nou nouvo tiraz Lotover ki dir lane sanze, me Lotover kontigne fer bann ere tiraz apre tiraz. Lotover so garanti Big Win peye benn kou sek, enn minimum 1 milion roupi seswar, silvouple. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kouma dabitid. Dan selman trwa tiraz, Lotover inn fini aport enn sourir pou pa mwins ki 62 gran gagnan. Wi, 62 gagnan inn partaz Big Win avek zis sis bon nimero tiraz. Ariv nou premie boul pou seswar. Premie boul, se le nimero 20, medam e mesie. Zordi, kapav ou pou parmi bann gran gagnan Big Win. Pa bizin les ou sans pase. Deziem boul, chek bien. Deziem boul ki ariv, se le nimero 21. Si ou deza ena de bon nimero, zafer la tamam. Alor, trwaziem boul, chek bien resi. Ki ti bizin ena kom trwaziem boul? Alor, se le nimero 24. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou pa rat okenn tiraz. E vwala, ariv nou katriem boul. E se le nimero 5. Dernie tiraz, 15 zwer inn tap inpe plis ki 100 000 roupi sakenn. Zoli net sa. Sinkiem boul, medam e mesie. Sinkiem boul ariv e se le nimero 19. La, zafer la vinn koumans inpe vinn serye la pou zot, kar avek zis sis bon nimero, ou pou ena enn sourir dan ou leker. Siziem boul, chek bien, ariv le nimero 14. Alor, sispans, sispans, setiem boul ki kapav fer ou vinn milioner, nou chek li ansam. Pasians pou zot, setiem e dernie boul. E se le nimero 17. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz mardi 14 zanvie, an ord asandan, nimero 5, 14, 17, 19, 20, 21 ek 24. Lotover so Big Win peye benn kou sek pe fer ankor 11 gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 106 781 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou vandredi 17 zanvie 2025. Lekip Lotover kontigne swet zot tou enn bonn ane 2025, lasante, lasans ek prosperite. Bye bye, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.